saame siin välja elada, noh, see on kõige tähtsam. Poisid elavad välja, kõik elavad välja. Lahe, esmaspäev ja kuus päev. Tasemelt tundub peiselt, et 12 meeskond on sellised võrsed, et kindlasti top 3-4 on natuke tugevamad, aga muidu ütleme niimoodi, et 13 alagruppidest on kõigil väga hea sants saada edasi. Ma arvan, et see on tahtmise asjad. Võtta lihtsalt aega, kui pere kõrvalt aega jääb, siis alati üksiks asjad, siis aega võtta. See on lahe. Emotsioon on ikka, olgu ta negatiivne, positiivne, lõppukokku, see on kõik positiivne. Kaotus ei tähenda alati lõppu. Sa võid olla tööl väga hea koodimees, samas eraelus oled äkki jube täpne snaiper. See nii-öelda, et inimesed õpiksid tundma ja koostööd tegema ka väljastatud töö ja nii-öelda eraeluliselt ja isikulise põhimõttel.